Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arabayı tamir eden adamı izliyoruz. Restorasyon Box. Hadi izleyelim. Müziğe bak. Kapsı gitti direkt. Saniyesinde. Arabanın içi çok kötü. Dışarısı da çok kötü. Aynısını çıkardı. Arka, ön, sağ, sol işte yani. Farlarını da çıkardı. Işıkları yani. Bakalım ne yapacak arabayı. Şimdi buna renk sökücü vuracak. Ben de renk sökücüyü sevmiyorum. Rahatlatıcı bir şey ama sevmiyorum işte. Bunları suyla yıkayacak galiba. Evet. Bu ne döktüğü? Tuz mu lan? Evet, tuz galiba döktü. Ben tuza benzettim ya. Pıst pıst. Evet, su da döktü. Dediğim gibi su da döktü. Araba fırçasıyla da fırçalar işte. Normal. Araba burada güzel oluyor ama rengin suydu. Üstü var işte. Üstü. Boyasını işte şey yapıyor. Bak. Renk soyucu, boya soyucu. Tamam, oldu galiba. Bu da galiba renk soyucu işte, boya soyucu. Boya çıkarıcı.
zımparalıyor arkadaşlar. Beyaz renk galiba bu. Siyah yap bunu. Bunu da beyaz yap. Bunu da beyaz yapıyor. Her şey beyaz. Ha, şimdi renkli galiba ya da ne yapıyor? Bakın şimdi renkli. Aynı rengin yapıyor zaten. Kapsın falan işte. Aynı renk. Boya. Bak galiba bunun boya alanı. Bak her yer boya. Sarı, yeşil, kırmızı. Bunu da siyah yap yani. Evet. Lastiğin ne renk ne boyasından yap. Ne renk yaptı işte. Bunu siyah yaptı. Siyah yapacak. Arkadaşın elinden bir şey görünmüyor. Bu arada onun numarayı konuşamadım. Numara yazacak mı acaba? Bak dedim lastiği siyah yapacak. 4. Şimdi abi ne yapıyor? Parlatıyor mu? İşte bakalım bildiğinden yapacak işte. Siyah. Araba siyah. Niye böyle yaptık? Yani böyle daha güzel gözüktü. Kapıları da taktı. İçi kısmı kaldı sadece. İçi kısmı. Lastikleri koydu işte. Her şeyi yaptı. Bir üst üste. Ama güzel. Güzel yaptı. Çok güzel oldu. Bak. Bir kargo. Bayağı değişim ya. Bayağı iyi değişim ya. Arkadaşlar videomu beğenip like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ne videoları çekeyim yorumlarda yazın. Sizi seviyorum. Bay bay.